Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina Mamre kekelengen i bas Tuhan Yesus Kristus. I bas minggu enda, tentuna malem dingen meriah denga kal siakap. I ja i bas kegeluhenta ibereken Tuhan denga kal kita lako banci ikut muat bagin i bas pelaksanaan PA Mamre i bas minggu enda. E maka sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Mamreta enda, mari lebe radu ras kita mpesikap kerina kegeluhen ras perukurenta. Reh kita ndahi Dibata i bas pertotonta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I ja i bas Kam mbereken kesempaten denga man kami kerina anak-anakndu. Enda malem kel ate kami, e maka ertedeh ate kami tetap man bandu, lako banci ikut kami muat bagin i bas kami ngelakoken PA Mamre i bas minggu enda. Bahan maka Kata Dibata sebagai renungen enda ngingetken kami, membenahi diri kami, gelah kami tetap enda memiliki sada orientasi ke depan, uga maka kami banci lit gunana i adep-adepenndu ras berarti kami nggeluh i bas doni enda. Endam pengarapen dingen pertoton kami, alokenndu dage enda i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka Kitab Pilipi pasal 2 ibenaken ayat 5 seh ku bas ayat 11. Kata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda nina, Yesus Kristus jadi usihen. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Aminna gia tetap lit i bas Ia biak Dibata, erkuasa dingen ermulia Ia bali ras Dibata, tapi si enda la ipertahankenNa. Arah ukurna jine itadingkenNa kerina si lit i bas Ia. Jadi seri Ia ras manusia, nggeluh bagi sekalak juak-juak, janah teridah bagi sekalak jelma. Meteruk ukurna, janah erkemalangen Ia man Dibata seh matena pe, e me mate i kayu persilang. Erkiteken si e ipehaga Dibata kal Ia, ibereken Dibata man baNa kuasa si meganjangna kal. Gelah kerina si nggeluh i Surga, i babo doni, ras i teruh doni, erjimpuh nembah man baNa, janah ngakuken maka Yesus Kristus e tuhu-tuhu Tuhan, guna kemulian Dibata Bapa. Cibarendam sebagai pengogenta i bas kita ngelakoken PA Mamre i bas minggu enda. Mejuah-juah man bandu kam kerina, Mamre GBKP Cisalak. Bage pe Mamre GBKP, i japa pe kam ringan si ikut kam bergabung lako banci buka channel YouTube enda. Tentuna sebagai tema i bas minggu enda, i bas PA Mamre enda, emkapen ngusih Kristus. Jadi i bas kita nggeluh i bas doni enda, sada hal si perlu siinget rusur emkapen kita hidup di dunia dengan ragam sifat-sifat si man jumpanta. Erbage-bage biak-biak si lit manusia nggeluh i bas doni enda. I bas keluarga pe bermacam-macam kang enda biak-biakta, i bas inganta erdahin pe lit kang sijumpai kepelbagaian sifat-sifat manusia. Skop luasna ka uga kita nggeluh berdampingan ras masyarakat sekitar, enda pe erbage-bage sifat ras biak kegeluhen manusia. Tapi adina uga akapndu adina kita enda si mbaba-mbaba ukurna kerina nggeluh? Kita enda nggeluh rikutken uga siakap payo ras sikap tanpa mementingkan ras pe memikirkan perasaan kalak si deban. Banci sibayangken kegeluhenta enda mungkin kacau, lanai ratur, sebab lanai lit kita si erga-ergan nggeluh. Guna si e me gelah lit kinirsadan i bas kerina kegeluhenta manusia. Subuk i bas keluarga, subuk i japa pe kita, bas perpulungen, bas masyarakat, perlu kal kepeken kita si erga-ergan. Perlu kal kepeken kita enda biak-biak kiniteruken rukur. Gelah ula kita siakap si payona, kita maka si makana, kalak si deban tempa-tempa tidak memiliki harga diri megati i bas kegeluhenna si bahan. E maka erpalasken bahanta enda gelah lit kiniratulen, lit kinirsadan, salah sada ibabai kita uga kita makeken kiniteruken ukurta bagi si ibereken usihen man banta arah Kristus Yesus. Sada hal kekelengen ni Tuhan kam kerina Mamre. I bas teksta enda, i jenda Paulus ngenen lit sada ancamen internal yang terjadi di dalam jemaat Pilipi. Ancamen internal enda kai kin si lit terjadi i je? Lit i je idah Paulus biak-biak egois, si kin enda menganggap dirina makana. Kalak si deban erga kai pe kapna lang. Ia mementingken dirina saja, arah perbahanenna, pengeranana, sikap hidupnya. Dia selalu mengutamakan kai akapna si banci enda menyenangkan dirina tanpa melihat bagaimana orang yang ada di sekitarnya. Jadi ngenen situasi si bagenda rupana kesombongan terjadi di dalam diri kalak si ngelakoken perbahanen si bagenda. Adi i bas sada persadan, turah je kesombongan, kecongkakan, egois, seh maka la lit enda memikirken masalah kalak si deban. Endam si idah Paulus. Enda salah sada hal si banci enda idah Paulus, sada biak si banci enda faktor merusak hubungen i bas jemaat e. Sada faktor perusak hubungen biak-biak si ndai, sombong, egois, angkuh. Adi enda tetap merajalela i bas kegeluhen jemaat, ini akan terjadi kerusakan hubungan si terjadi i bas perpulungen e. Ras pe enda, banci enda dampaknya adalah bisa menghambat kerna kemajuan jemaat Pilipi. Endam si idah Paulus, adi enda tetap berkembang, jemaat tidak akan bisa berkembang. Kinirsadan e pe rapuh, hubungan e sada ras si deban akan rusak jika dimasuki oleh sifat-sifat yang tidak baik tersebut. E maka kai si ilakoken Paulus? Lako banci enda ngelayasi si man layasen i bas perpulungen Pilipi e. Salah sada kekelengen ni Tuhan si ilakoken Paulus i jenda, gelah ula terjadi, ula rusak hubungen e, ula pecah perpulungen e. Salah sada ipersingeti Paulus emkapen uga perpulungen e gelah lit lalap i bas ia, emkapen bagaimana kita menaruh pikiran kita dan perasaan kita, enda kerina orientasita adalah kepada panutan kita, Yesus Kristus. Enda i bas ayat 5 tentuna ndai perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus. Adina perukuren seri ras perukuren ntah pe bali. Adi perukuren bali ras perukuren Kristus Yesus, ntah pe dalam bahasa Indonesia, sehati sepikir dalam satu kasih enda, uga kin wujudna banci ilakoken i tengah-tengah perpulungen? I jenda ibabai Paulus, kegeluhen kalak Kristen e banci min mewujudkan kasih dan persaudaraan, sepenggejapen ras pe sada pemahamen i bas kegeluhen jemaat e. Seh maka i bas kegeluhen perpulungen Pilipi saling memahami ras pe banci kekelengen icidahken i bas kegeluhenna si tep-tep wari bagi si ilakoken Kristus i bas perbahanenna. Endam si ikataken Paulus, la banci lang ngembari perukuren enda bagi Kristus e, diwujudnyataken melalui kasih persaudaraan, sehati sepikir dalam kasih Kristus. Enda la banci bene i bas kam. E harus lit lalap i bas kam. Adi bage, tole kai nari ka ibutuhken? Si ibutuhken tole nina Paulus man jemaat Pilipi adalah masalah kiniteruken rukur. Kiniteruken rukur enda adi ipakeken i tengah-tengah perpulungen e, la banci lang enda banci erbahanca i bas perpulungen e teridah biak sada perukuren ras sada tujuan kehidupan. Itulah maksud Paulus. Alu litna hal-hal si bagenda icidahken kekelengen ni Tuhan kam kerina Mamre. Uga enda sehati sepikir, uga ka enda kiniteruken ukur banci icidahken bagi kita ngusih kiniteruken ukur Tuhan Yesus iterapken i bas perpulungen Pilipi e. Tujuannya semua maksud Paulus adalah paling tidak memperkecil terjadinya perpecahan, memperkecil terjadina enda hubungen si ceda i bas perpulungen Pilipi e. Jadi adina sinen kerna kai si maksudken Paulus enda, mbelin kal kepeken gunana adi i bas kita nggeluh ras kalak si deban, apalagi di dalam persekutuan perpulungen ni Tuhan. Perlu kal kepeken kita sehati sepikir enda jadi sada modal si nteguh, si paguh, si harus sipakeken ras siperjuangken ras-ras. Sebab kai? Banci-banci saja arah perukurenta, banci saja arah pemikirenta terjadi perpecahan, kekacauan di tengah-tengah jemaat Tuhan. Arah keegoisenta banci saja kalak si deban la nyaman. Arah perbahanenta, pengerananta, perukurenta erbahanca la ermulia Kristus i bas perpulungen ni Tuhan e. Em si ikataken Paulus man jemaat Pilipi, ula sempat terjadi i bas kam hal si bagenda. Kristus Yesus enggo enda berekenNa diriNa erkiteken kekelengenNa, gelah lit persadan si nteguh i bas perpulungen e, i bas nandai Ia. Tapi terkadang karena keegoisan yang terjadi dalam diri manusia, megati manusia tidak sanggup melihat akan pengorbanan Kristus ras perbahanenNa man banta. Selaku Anak Dibata, Ia rela ipeseri diriNa ras kalak perdosa demi kekelengenNa man manusia. Harusna min me si respon enda, alu enda mpekenna biak-biakta, alu mpekenna pemikirenta, alu mpekenna sikap kegeluhenta ke depan. Terlebih enda uga Kristus mereken usihen i bas kiniteruken ukurNa. Nggit Ia ipeseri ras kita manusia perdosa. Dia tidak mempertahankan keallahan si lit i bas Ia. Enda kerina biak-biak meteruk ukur si icidahkenNa man banta. La banci lang enda kita pe selaku kalak si enggo ngaloken keselamaten i bas Kristus, biak si bage harus siusih i bas meteruk ukur e salah sada. Dia mau direndahkan gelah manusia terangkat kegeluhenna. Kita pe bage kang megati lako banci nuduhken kiniteruken ukur e. La pe kita inget kalak, labo dalih, gelah kinirsadan e teridah i bas perpulungen ni Tuhan. La pe enda kita ndatken kesempaten adi kalak si deban banci i je ngisi kesempaten si banci membangun diri untuk lebih baik lagi, apa salahnya? Nggeluh si sampat-sampaten, nggeluh si keleng-kelengen, endam ibabai Kristus kita nggeluh sebagai perpulungen. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, lit dua si jadi bahan diskusinta. Sada lebe nina, uga nge pengangkanta kerna kiniteruken ukur si icidahken Tuhan Yesus. Ya, betul-betul arah kiniteruken ukur si icidahken Tuhan Yesus melalui diriNya sendiri, menjadikan dan memberikan diriNya, lako banci seri ras kita manusia perdosa. Ini adalah patut kita hargai. I bas Ia mengorbanken ras mereken kekelengen si mbelin e, gelah kita kerina ndatken keselamaten. Endam pengorbanen ras pe kiniteruken ukur Tuhan Yesus icidahkenNa man banta. E maka arah penungkunen si nomor sada enda, adi enggo banna kita selamat arah pengorbanen kekelengenNa si mbelin e, tentuna kita harus rukur mpesikap dirita, lako banci ngayuken kai si ajarkenNa arah usihen si enggo berekenNa man banta. La pernah Ia menganggap diriNya lebih dari orang lain. La pernah Ia menganggap diriNya sebagai Anak Allah si erbanca enda la seh sura-sura Dibata. kita pe bage kam ibabai arah penungkunen si nomor sada enda. E maka si peduaken, kai nge si banci silakoken sebagai wujud nyata kita ngusih karakter Tuhan Yesus, e me meteruk ukur i bas organisasi Mamre, i bas jabu ras i tengah-tengah masyarakat. Si perlu enda siusih la banci lang enda i bas Mamre tentuna. I bas Mamre e pe erbage-bage kang situasi si banci enda. Kai pe banci saja kita la siangkan. Tapi ibabai Mamre GBKP. Mamre si banci erguna kehadirenndu mengubah sada hal si la payo menjadi payo. Bagi kehadiran Yesus, Dia memberi angin segar man manusia. Mamre pe bage ka. I tengah-tengah kategorial Mamre, kam kerina Mamre si ikelengi kami bas Tuhan. Tentuna banci kam makeken potensi si ibereken Tuhan arah biak-biak kiniteruken ukur, menghargai sada ras si debanna, melihat keberadaan kalak sada ras si debanna, erbahanca tidak pernah tumbuh kesombongen ras kecongkaken i bas kita. Si erbahanca arah perukurenta, pengerananta, pemikirenta, ersada min kerina perukuren si erbage-bage e, lako banci majekken kula ni Kristus arah kehadiren Mamre i bas GBKP enda i japa pe kita ringan. Tentuna i bas kita ngikuti kerina kegiatan Mamre e, ini adalah sarana tempat kita untuk latihan menjadi lebih baik lagi, memanage pikiran, hati kita, dan perbuatan kita, bahkan pengerananta. Bage ka pe i bas jabu, i bas jabu e pe perlu kal kepeken kita si erga-ergan. Perlu kal kita enda ncidahken biak-biak mau berkorban, biak-biak saling engkelengi sada ras si debanna. Bagi Kristus ngajari kita, apalagi di tengah-tengah masyarakat si skopna lebih luas, si berbeda enda latar belakangna ras kita. Tapi di mana pun dan bagaimanapun kita berada, tentuna kam kerina Mamre erpalasken kata Dibata enda, meteruk ukur sebagai karakter Mamre si teridah i bas kam ngikuti pendahinndu, keseharianndu i bas jabu, bage pe i bas masyarakat. Tentuna kiniteruken ukur bagi kata kami ndai, enda erbahanca i bas persadanta ras Kristus Yesus bage pe kalak si deban, kita enda ndatken sada kemalemen ate nggeluh i adep-adepen Tuhan. Selamat er-PA Mamre, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan, erpalasken Kata Dibata sebagai renungen i bas PA Mamre enda. Bahan maka enda, Tuhan Dibata, iajarindu kerina Mamrendu, lako banci ngusih karakteristik Yesus Kristus, si meteruk ukur reh ku doni enda, lako mbereken kekelengen si mbelin nelamatken kami kalak perdosa. Gelah atan kami sebagai anak-anak Dibata si ngikutken Kam ras KataNdu i bas gedang-gedang geluh kami. Enda pengarapen ras pertoton kami man baNdu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.